Na imbagabigat tayo amin kakabsat, itangal daw isi ti Domingo ti Pentecostes. Ti daytoy na santo na misa, intay nga rudanggayan nga agyaman ni Marieta Habinar kanagitanak na, ti special intention ni Alaysa ta Dios. Dayo ti kararagan, dagit ti kararwan ni Rodrigo Habinar. Bagyaman pay apon ni Arnolfo Arguero kandi pamilyana. Kastamet ni Mr. and Mrs. Antonio Tajos kandi pamilyana. Umay kayo, agrasa kayo, tatayo angin na umingi, hintay angin inirti, tigaya ti Diyos sa nasuti, tuyal daw ang aking ay to'y tiagaw, mainaraming tiyapo. Umay kayo, agrasa kayo, nagititang bukit bitana, ako kartay ang kanta, idanggay kay itay sana, ragragsak kay kinkwana, kay to'y tiagaw, mainaraming tiyako. Umay kayo, agrasa kayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat itangal daw rambakan tayo ti Pentecostes, ti uulog ti Espiritu Santo, kadagiti adalan. Dahito ti panakabunyag ti simbaan. Agtalag tayo ti panangidaldalan na panangpaspasanto na kada tayo. Tapno nga rod maikarita ang makirano di ti na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Datay amin kuna tayo, agkonpesarat, iti Diyos haman nakabalin amin, ken kada kayo, Siya ipalulong sa ulan kini.
basol ko unay. Iso nga agpakpakaasi ken Santa Maria nga agnanayo na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, ta ikakaasi dakuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Italawin na kami, nakalbesan na aking puspos Kristo mga Kristo mga makaling basbasol Ikot na kurani, italawin na kami, nakalbesan na aking puspos Apo mga Apo mga Pagkawin basbasuli, ito na kurani, italawin na kami, nakalmesan na aking puspos nakalmesan na aking puspos Gloria iti Dios, iti katawan. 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 Itito'y dagat na dagiti katawa na ipag-ibanan ng aking iunan na taka itanlog na kapagrubaban ng aray dayawin na ka. Agiyaman kang kinka, kaputi na inaglananayan mo. Diyos na ilangitan namin, Diyos sama man ng kabaling namin. Yetsika po Yesu Cristo, bukod na Diyos na bukudero ti Diyos, kenanakiyaman. Gloria iti Diyos, iti katawan. Gloria iti Diyos, iti katawan. Sila basbasol mo. Asya na kami, asya na kami, sikat na
sutiluko. Awate katayo'y ararawin. Ket sikasitutawin makanawan tiyaman. Kasyan na kami, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kagawan. Gloria iti Diyos, iti kagawan. Yan ay siksika, O Jesu Cristo, inasatuan. Siksika, O ako, siksika ikaw, ititimpuyo ti Espiritu Santo. Iti gloria iti Dios Amen. Gloria iti Dios, iti kagawan. Gloria iti Dios, iti kagawan. Gloria iti Diyos, iti kagawan. Gloria iti Diyos, iti kagawan. Pumararag tayo. O Diyos, babaan ti misteryo, daytoy a fiesta, pasantum kad ti kadagupan ti iglesia, nga adda kadagiti amin a nasyones. Iburay mo kad dagiti parabor ti Espiritu Santo iti sangalubungan, ket degdegam kadagiti puso, dagiti mamati, ti bunga a pinataod ta kaasim ididamo, a panakaikas kasaba ti Ebanghelyo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyok ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw ti aramid dagiti apostoles. Iti dimteng ti aldaw ti Pentecostes, naurnong dagiti amin mamati ti maysa a lugar. Pagamuan, adda nangegda adaranudor a nagapo sa dilangit, akas laungor tinapigsang angin, anang punno tintero a balay, ayanda. Nakakita da kadagiti sinandilang apoy, anagwaras, ken saggaysa nagdisot itong galmaysa kadagiti adda sadyay. Idi kasta, napnuda amin ti Espiritu Santo, ket nang rugidang agsao, tinaduma-duma a pagsasao, kas inted ti Espiritu kadakwada. Adda sumagmamano a relihiyoso a Hudyo, nga agnaed iti Jerusalem, a nagapo kadagiti amin a daga ditoy lubong. Nagurnong da sadyay, idi manghegda ti daranuduro. Nasdaw da amin a nakangeg kadagiti mamati, ngagsasao tinakayanakan da a pagsasao. Gapo tinapalalo si Dauda kinunada. Saan aya taga Galilea dagitoy at tao? Apay nga rod gagsasauda tinakayanakan tayo a pagsasao. Adda kada tayo ti taga Parsya, Media ken Elam, taga Mesopotamia, Judea, Kapadocia, Punto ken Asia, taga Prehia ken Pampamilya, Ehipto ken nagitisakop ti Libya, iti asideg ti Sirene, addamet taga Roma, Hudyo ken Hentil alapasurot ti Judawismo, nagapumay tinaduma iti Creta ken Arabia. Nupay kasta,
Mangeg tayo amin ida, nagsao ti pagsasao tayo, may papan kadagiti na indaklan nga aramid iti Diyos. Ti sao ti Apo. Apo ibaon mo ti espiritum, ket ited mo ti baro abiyag ditoy daga. Apo'y gawin ko Espiritu, itaga. O kararuak, idaydayaw mo ti Apo. O Apo a Diyos ko, naindaklan ka unay. Nakawesan ka iti dayaw ken tan-ok. O Apo, saan ang mabilang dagiti aramid mo? Pinarunay mo aming babaen ti sirib mo. Napno ti daga kadagiti amin a pinarswam. Apo'y gawin ko Espiritu, itaga ti barabiyag, itaga. No ilinged mo tarupam, agdanad da. No pasardengem ti anges da matay da. Ket agsublida iti tapok a nagtaudan da. Ngem no ikkam ida iti anges makaungar da. Baro abiyag ti ited mo iti daga. Apo'y gawin ko Espiritu, itaga ti barabiyag, itaga. Agtalinaed kumanga kan agnanayon iti dayag mo. Agtalinaed kumanga kan agnanayon iti dayag ti Apo. Maragsakan kuma ti Apo kadagiti inaramid na. May ayo kuma iti kantak gapu ta isu ti mangparagsak kanyak. Apo'y gawin ko Espiritu, itaga ti barabiyag, itaga. Ti may basa na adaw iti muna surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Kayat ko amaamuan yu at itao nga idalan ti Espiritu ti Diyos, di na mabalin ako na mailunod ni Jesus. Ket awan ti makabalin nga agsaho ni Jesus ket Apo. Malaksid no idalan ti Espiritu Santo. Naduma-duma kita dagiti na espirituan asagot, ngem maysa nga espiritu ti mangted kadagitoy. Adua kita ti panagserbi, ngem maysa nga Apo ti pagserbian. Naduma-duma ti kabailan nga agserbi, ngem maysa ti Dios ti mangted ti kabailan ti tunggal maysa. Ti pagimbagan ti amin maipakita ti kaada iti espiritu tunggal maysa. Mayarig ni Kristo iti maysa abagi, ngem adu ti paset na. May salat ta abagi uray no buklen, tinaduma-duma a paset. Kastamet kada tayo amin nga Hudyo. Kastamet kada tayo amin, Hudyo man wenno gentil, tagabo man wenno siwaya-waya. Naibunyagan tayo iti maysa abagi, babaen ti maysa nga espiritu nga isumet laeng anang ted, ti inumen tayo. Ti sao ti Apo. Sekwensya. Umay ka o Espiritu na santuan, ket manipod ti langit a pagtaingam, ibaon mo kat ti makabiyag a panlilaw. Umay ka o amak dagiti nakakaasi, kadagiti grasya paraburan na kami. Umay ka kat silawam dagiti puso mi. Umay ka kaimbagan amang liwliwa, nasamit a padagos ti kararwa, sikat ginawang awan padana. Sikat inana ti pakabannugan, sikat bangar ti pakatuukan, sikat liwliwa ti pakalidingitan. O silaw anapnuan naranyag, punwem kad ita makabiyag alawag, ti puso dagitikan ka umawag. Nawan ka kada kami, awan na santuan amaramid mi, adan tulat ta pagbidotan mi. Ikatem dagiti bulit mi, padamigem ti kinatikag mi, agasam dagiti sugat mi. Parmikem ti kinasungit mi, pabaraem ti lamis ti puso mi, ilisinakam ti panakaywawa mi. Itdem kad kadagiti mamatiken ka, kadagiti agdawdawat asinanama, dagiti pito a parabor mo agkakangina. Gungkunaam ka tinasingpet, aba nagbiag. Paragpat mo kadakam ti ginagasat, itdem ka ti ragsak at adiagrasat. Amen. Alleluia. Sa
daken ka dagiti sao ama kaitetiag na layo na biyan. Ti Apo at dakuma kada kayo. Salamat po. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Gloria tuipay ken ka, O Apo. Idi mabiin iti daytamet la nga umuna nga aldaw ti lawas naguurnong dagiti adalan. Imbalunet da ti balay gapo ta mabuteng da kadagiti Hudyo. Napan ni Jesus ket nagtakder iti yanda. Adda kumatal na kada kayo kinunana. Sana impakita kadakwada dagiti ima ken bakrang na. Kasta unay ti ragsak dagiti adalan ti pannakakita da iti Apo. Kinunamanen ni Jesus kadakwada, adda kumatal na kada kayo. Kas ti panangibaon kanyak ti ama, kas tamet ti panangibaon ko kada kayo. Idi masaunan daytoy, sinangawan na ida ket kinunana. Awaten niyo ti Espiritu Santo. No pakawanen niyo ti basol dagiti tattao mapakawanda. No saan niyo apakawanen ida, saan damet ang mapakawan. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw tinipay ken ka, O Kristo. Good morning. Napaingat da kay ditoy. Hello. Wala, apaingat da kay ditoy. Makimisa. Mabalim mo ti makimisa ti online. Mabalim mo ti agkilkilaban aging gana tatak mawano agkapkapi pailaan. Wano dagiti na banbanog ti trabaho da ka. Iturog ko lata. Mabalim mo niya. Kati sa ludsod kakabsat, apay nga da kay ditoy. Adamo dete kung kunatayo, no narwam kan, adamo de jay badiklak, kunana da jay niya. Taurisak di ubingat. Magmagna ka mapan makimisa nga sa nga pamilya, at dalatamo da kitay subag nga umay. Kano na-miss ko di may sa amisa, makitak ton nga sumangpet da amang kadainang kadagay kapsa ko, kasla adda something nga laking ijay biyag ko. Kasla adda biruken na. Kebiruken di bagitay no daduma, badiklak ko natay magdayjay. Nya, kasla ko mamo jay manok mo no pakanem ti alas 6 nga binigat ka into no kan oray no awan ipakan mo adda jayan nga agur uray. Kaapay nga dakad toy, badiklak lang at adayjay. Adamo dagitay tagadtoy pa nga daduma, dagitay daduma nga laptop tayo kadakwa, nagserbida ti ay anticipated, umay da pala makimisa ti bigat ta apaya. Jak amo no badiklak wano anya dayjay. Ngam the mere fact nga datay ditoy kakabsat. No iyon uneg tayo nga panunutan hangat nga awagan na tayo lahat ti espiritu nga agayos kanya tayo ta umay tayo kanya na. No hantay nga tanga ibilbilang nga ti espiritu tinangyas idag kanya tayo tatanga gundaway. Ti espiritu ti Dios ti berberuken na nga mapanak. Alam maawatan hangkay mga taga-parokya nga daduma. Nagadayo naggapuan nyo. Hindi rabi adapay naggapo di lalo kagayan. Tun madamdama daman nang ikari nga umay taga-tarlak. Kabadiklak nga taa. Umay da kakitaan, Father. Uray pa yung nga tanong siya, umayo kita. Is the Holy, I believe mo nga the Holy Spirit is calling us to gather again in today, in this hour, to praise Him. Namaan tayo nga, inawagan na tayo nga umay agdaydayaw, agrukbab kenkwana. Tadi nga rod, no di puso tayo, at datarigagay na, nga agbalbaliw, uray no kas ano ti kung kuna tayo, adda pay laeng aggargaraw pay laeng kanya tayo, sariya kuna tayo nga agtrabaho ti Espiritu Santo kada tayo. Kisig-kisig kayon tayo, iulog ti Espiritu Santo. Umuna, anya ti Espiritu Santo, the love of the Father and the Son is the Holy. Nakaturog ka sa mutan. Di ayat ti ama ken ti anak,
Iso ti Espiritu Santo, isugarod nga rinambakan tayo, the Father, the Creator God. Inted na kada tayo, ti sagot ti biyag ti lubong, nagbasol ti tao, imay ni Apo Diyos, bimaba, imbaon na ti kakaiso na nga anak na, tapno isalakan na tayo, natay, nagungar, imulis sa dilangit, idimulin sa dilangit, na imbaba na ti Espiritu na nga iso ti mangbibiyag kanya tayo, mangpaspasan to kada tayo. Kadi ayan ayat ti amakin ti anak iso dayay. Ayat na kanya tayo iso daytoy. Iso nga tataag bibiyag daytoy nga simbaan tayo. Apa yang nga daytoy nga simbaan tayo dagtoy. Iso dayta ti Espiritu Santo. Kanya ti kunana kitaan tayo ti Espiritu Santo. Kanya ti kunan ni Apo Hesus di ti ebanghelyo tayo. Idi napan kadagiti adalan kunana sinang-awan na ida. Awatin niyo ti Espiritu Santo. Naawat tayo mo ti Espiritu Santo. Kaano? Hindi nagbunyag tayo niya. Ti danom na ikatibasol na iramangkan iti simbaan ni Apo Hesus na awat mo. Napadigdigan ti Espiritu Santo idi nagkonperma ka. Anya ti kunan ni Apo Obispo di nagkonperma tayo? Ala, nagkonperma kayon? Hampay. Oh! Hanggang pinagkonperma? Dakay nga nagkakasar sigurado nga nagkonperma kayo, tahang ka makakasar no, hanggang nakonpermaan, bunyag konperma. No nataenganon na konpermaan, anya ti kunan ni Apo Obispo, be sealed with the gifts of the Holy, maimal Ilocano, maimaldit, kumaking ka, ti sagot, dagiti sagot ti Espiritu, iso nga na imaldit kanya tayo. Ti karon na imaldit ta sagot ti Espiritu Santo, haan sama na imaldit king ka, nagbaling ka nga maldita. Di yan na isagot kanya tayo, na haan nga maikatay tadagta. Katat Espiritu Santo, at dadagiti gifts, anya dagiti imbaga na may maldit kumaking kadagiti sa be sealed with the gifts of the Holy Spirit. Review tayo manan, anya dagiti gifts of the Holy Spirit. Wisdom. Kinasirib. No agmumuno ka. Agmamaag ka, agdudugmum ka. Angat ang agtrabaho ti Espiritu Santo kanya. Kinasirib, sagot ti Espiritu Santo. Kanuko kun nang kalatamot nga wan lakang mo ti siribom ore batitan jak amo na no nya ka. Nakaturog ka nga tadi agitid ni Apo Hesus ti sagot ti Espiritu. Wisdom paggapon na kinasirib. Nalay anya na gan understanding. Panakaawat. Ay, makaawat kayo han. Oh. Kaysa makauawat. Understanding. Apa ya, ang kitaan nyo, kung natay nga rod nga, ulit-ulitan tayo nga ibagbaga, i-parish or i-family or group institution bombarded by a program, ganan, rules, regulations, but not anointed by the Holy Spirit, baloni, awan ser-serbina. Uray dito pamilyayo. How did you survive? Da kayo nga nag-asawa. Manutawan nga nagdindin na kayo. Nagado nga frustration, nagado nga rigat, nagado nga panubok, nagado sulisog. Nagado nga han nga panagkinaawatan. Ngam apay nga nag-survive kayo. Ngamin the gift of the understanding awaten. Iso nga ron paggapuan na dayay. Iso nga ron nga awatek laengan Apo. Gift day ta. Panakaawat. Kano hangga makaawat. Adda mo lat tao nga makaawat. Ada pa dito ka-meeting mo nga, sumanao nga mga makaawat, malpas di meetingan, kayat na irogiyo manan nga, i-discuss ay nga makaawat. Han sa mga espiritu ni Apo Diyos, di espiriton sa mo titubay, ito tilimugan. Understanding. Counsel, nasayaat nga pamagbaga. Good counsel.
Awan lakit tinasaya at mga maibagam kinikabsat mo, awan lakit nasaya at mga mai-advise mo maita kabsat mo, ayan na lang arudmutin. Fortitude, kinaturad, kinatibker, kinaandor, tinakam, nga ag-survive, uray, adda pa kaupayan, lumaban tayo, agandor tayo. Fortitude dayay. Knowledge, panakaam mo. Panakaam mo kini Apo Diyos, panakaam mo ti mapaspasamak, panakaam mo no inya di pagkapsutang kin paglayangam. Knowledge, gift of the Holy Spirit dayay. Payati, naimbag ka nanakam. Tinaimbag ka nanakam, you know what is right and what is wrong, and you decide to do what is right. Naimbag ka nanakam. Sungar nga kunanak, gloria iti Diyos, kadagiti tattao nga naimbag ti panag na ammom nga rod nga madin ka, ramidem pa ilaan, awan na mo. Kunana day jay. Awan na mo. Makugkog taram ta, inwaramot ta, padam mga nakimisa nga, nagkaanan na ti chicherya, awan na na. Di na pa ibalang, awan na na. Nakugtaram lang rod mo tan, may saka mga awan na na, di ka pa ilapidutan. Awan manaknakem na. Kunana day jay. Anya pa'y, fear of the Lord, di pa nagbutang kini Apo Diyos, dagijay ti gifts of the Holy Spirit. Naawat tayo dayta, idinakonfirmaan tayo, be sealed with the gifts of the Holy Spirit, na imaldit kanya tayo, haan na tayo nga pinagbalin nga maldita. Kagaputan na imaldit kanya tayo daytoy, at the fruits na, nagbunga. Gaputan na imaldit kanya tayo dagitoy, wisdom, understanding, counsel, fortitude, knowledge, piety, fear of the Lord. Gaputan na imaldit kanya tayo, adda bunga na, anya ti umuna nga bunga na. Love. Where is the love? Ayan na ta ayat mo. No naawat mo ti sagot ti Espiritu Santo, ammom ti agayat. Kasano ti agayat? Ulitan tayo manan, love is all about the other person. Iso nga ti opposite of love is not hatred, selfishness. Iso nga no ti bagbagimon, sinerbiamon, hammong ammon ti agayat. Iso garod day jay. No hammo hang kapay lang nga agay-ayat, ay awanan Joy. May kadwa nga fruit na joy. No adda ayat kanyang padasem, agayat ka. Awan supapak na, rumwarti, us-usto nga joy. Kas ano ti pudpud no nga kinaragsak. Adda ragsak na ti ar-aramidem. Kala siya kumamot Da kayo adda ragsak na ti ar-aramidem niyo. No haan nga anointed by the Holy Spirit da ar-aramidem tayo, nabanbanog ka, na umuma kang agbibiyagan. Marigrigatan ka. Kasi ako kumamot. Hanya ti kaadam idtarupong agtatader. Kaya mabaling ka mga agawid nga panagtarakan ti manok, magbaling ka nga agtrabaho. Anyway, kahama nga promising day tao-awatem, kaslakas jay kuma. Marigatan ngam no anointed by the Holy Spirit, adda ti wisdom na, adda understanding na, adda ti jay courage na, katibungan na ka, adda pay laayat, because I love my God and my people. Adda joy iti service, wow. Adda ka diragsak na iti ar-aramidem, no awanen, ay sus apo ka agpangadwakan. And then, anya pa iti sumaro no adda love mo, na adda ayat mo, adda ragsak ti pusom, rumwar ti peace, adda talna, kalma. So ti kunan ni Apo Isus kadagiti adalan ka ti taga ay Ilocano ka kalma kunana. Ngam iti English, peace be with you kunana dayjay. Ti ngamin kalma kasla agkalma kayo, external ken internal apagtalnaon ta kaunggam. Dayjay ngamin peace ko uray na gulo at dalat kapya iti kaunggam kalakas ti direct translation na I don't know how you translate it ngam kasjet interpretation. At datal na kumakada kayo. Peace be with you at datal na kunana. So maruno, patience, kinaanos, dahito iti kwa, dahito iti challenge kanya patience is a virtue ko na no dumaawan an anos ko.
Nang runa no di iaglawlaw ko ka nga makawawatan nga makaka nagrigatak nga ganos iso nga apo give me the nya na ganan gift of patience. Ikanak ti sagot ti kinaanos no daduma ka nagrigat challenge kanyak daya personally. Kindness, you're so kind. Adda ka di dayta no adda ti Espiritu Santo kanyam adda ta dayta pusom. Goodness kinaimbag. Dahil ti ulit-ulitan tayo nga ibaga, titunggal may sa kada tayo, adda kinaimbag iti puso tayo. Haan nyo nga ibaga nga, nagdakis isuna, awan pa'y nasaya at nga, no, adda amin na imbag ti puso ti tao. Ti karkaritan na iruar mo laeng. Uray pa'y no mailawlawan ka nga agbasbasol, uray pa'y mailawlawan ka nga agkamkamali, adda ta di kinaimbag iruar mo. Tapno makita dati Espiritu Santo king kang agtrabaho. Faithfulness, kinapudno. Faithful, kinapudno iti kay ayat kini Apo Diyos kini di kakabsat tayo. Iti pamilya, iti trabaho. Inya pa, gentleness, ang daytan Maudi, inyati fruit of the Holy Spirit is that self-control. Self-control. So di ko na sala ang agbunga dahita samla marina, samla kabaulan nga kontrolen ti biyag, ti bagim. No, anointed by the Holy Spirit. Addaham mo kaya't nagburangkan, nakakita ka makan, uri may sa alitsyon, kukwamon. Adda na damag mo, nga mo kontrol tangiwaten, bade. Apay nga napasamak na to, inyo ti trabaho ti Espiritu Santo. Remember the Tower of Babel? Malagip yu ti torre ni Babel? Anya ti naramid da, dagiti tattao may sa ti pagsasauda, agaramid tayo ti city, syudad. Agaramid tayo ti torre mapan ijay langit, pagdidin na maganda tayon to, agsikat tayo to. Nakita ti Diyos, inya ti inaramid na, maditibalak dagito yung tattao, pinagsisina na ti pagsasauda. Haan nga natuloy dahi nga torre. Tatan idimot imulog ti Espiritu Santo kadagiti adalan, kadagiti mamati, tongues of fire, nagsinandila nga, apoy. Idi nagsaudan, uray dagiti sabali ti pagsasauda, naawatan da. Dahi di nawarawara, winarawara ti Diyos gaputa tangsit dagamin nga mapandilangitan idi imbimaba ti Espiritu Santo nagkakaawatan da. Kano kitaan nyo dagiti nakaawat ti di nagsinandila nga apoy ti marawitwit da. Agsauda mo tan limaingdan. Haan lang nga dagiti nang iwaragawag ti naikkan ti sagot. Di knowledge, di kinasiribon, kinalaingdan, wisdomon. No di oray dagiti nagdengeg kadakwada, di receive the gift of understanding. Apay nga naawatan da, uray haanda a pagsasao. Dayayan, iso nga day dinawara, inurnos na, iso day ti Espiritu Santo, ko natayo pa'y ka, day ti pan nakabunyag, ti simbaan tayo. Dayati nya naganan pan nakabunyag na iso nga dayati napasamak iso nga dagiti adalan idinaawat dan anya dagiti symbols of the Holy Spirit iso dayay tongues of fire apoy iso nagmisa tayo adala ta silaw may kadwa water dayay danom di holy water idinabunyagan ni Apo Jesus di Karayan Jordan imay tinagsinan kalapati danom and then dam symbol of the Holy Spirit dayay kalapati. And then ti maudi nga simbolo na di breath, ruwa, sangaw. Sinangawan ni Apo Jesus ida. Iso nga uray di jay chrism oil tayo ni Apo Obispo idi kay chrism mas sangawan na the ruwa of God. Jay sangaw air, breath. Simbol mo't laeng dayay. Ngam nang ka nagtutbras mo sang-sangawan ta kaabay mo kakaasim baka matali mo daw. Sayang, mistake na sangaw. Dagiti ti symbols of the Holy Spirit. Kanukit kitaan tayo, itibiyag tayo kakabsat, subyanan tayo, tekuna tayo, itay damo. The mere fact nga, naawis na ka nga umay. Agay ayos na Espiritu Santo kanyam.
No, damirpak nga, no addanto pay laeng tarigagay mo nga agbaliw, kas pangarigan na ilawan ka nga nagbasol, adda tarigagay mo nga agbalbaliw, ta isublina to regenerate us. Isublina ka, iti original nga image mo nga ti image ti tao nga rod ka dignified adda dignidad na natanok ta anak na tay nga rod ti Dios. Kano nagbasol na dadael. Kano adda tarigagay mo pay laeng nga agbaliw, agtrab-trabaho ti Espiritu Santo king ka. Uray narigat mo nga aramiden ngem adda pay la tarigagay mo nga agay ayat, agtrab-trabaho ti Espiritu Santo king ka. Isong rod ti kunakon ay di pamilya. Kasano kay nga nakasurvive? Adda ti Espiritu Santo deta. Kasano nga makaananos kayon ore, kasano nga rigat nagado nga panubok, kasano di turedyo nga manglaban ti biyak, agtrab-trabaho ti Espiritu Santo dita. No daddu magamin ka di talagamin ikaskaso. No daddu ka di tay dengdenggen isugarod nga dapat di conscience tayo agsao. Ibagbaga na right, wrong, anya ti rumbeng nga aramidem adda nasaya at nga kananakem mo surutem no daddu agkamali tayo. Ngem di ti rumbeng nga aramidan. Kino adda pala tarigagay mo nga mangsurot ti kinaimbag kaya na nga saon agtrab-trabaho ti Espiritu Santo ta ibagana nga rod ket nyanaganan ti Espiritu Santo nga rod isugor ti mang to sanctify as mangpaspasanto kada tayo. Kuno mamati tayo ti Espiritu Santo kakabsat, only the Holy Spirit can turn your sadness into joy. Only through the Holy Spirit that your selfishness can turn into love. Dadya laeng. Only through the Holy Spirit, babaan laeng ti Espiritu Santo na dadya nagulo alubong mo maaddaan iti kapya. Kati daw-dawatin nakakabsat, allow the Holy Spirit to work in us, within us, and through us. Palubusan tayo nga agtrabaho ti Espiritu Santo kada tayo. Iti kaunggan tayo, ken babaan kanya tayo, isugarod nga, ti mission tayo, mat ka, if you have the joy, if you have the love, if you have the peace, the fruits of the Holy Spirit, share. Iburay mo. Iparinam ka dagiti tattao. Dagiti nakaawat ti tongues of fire, kay dilim maingdan ka, handa mo binukudan, imburay damat. Iso nga ti mission tayo mat, iburay mo mat. Tulungan mat ni kabsat mo nga agbalin ang naragsak. Tulungan mo ni kabsat mo nga agayat. Tulungan mo nga maaddaan iti kapya. Tulungan mo nga agsubli na saya at akana na di nga ron ti mission tayo. Ala kakabsat, no dagiti mamati kanya na kadagiti kini Apo Jesus naawat dagiti tongues of fire. Naawat mo mat. Na imaldit kanyam, hamula makita, ngam addaking ka. Tila ra tartari gagayan na kalukatam mo tapusom, tapanunot mo, may kang kukumati proper understanding and wisdom nga mangawat nga ti Espiritu Santo agtrab-trabaho kada tayo. Miso nga no, dakad to'y ko namon, congratulations, apaya, agtrab-trabaho pa ti Espiritu Santo king ka. Nagado mabalin tayo nga opsyon nga paparan, intay agtrabaho, intay agmuling, intay agpasyar, damirpak nga simrek ka pay laeng nga mapan agkararag, haan nga tang agtrab-trabaho ti Espiritu Santo. Habang adda pala tarigagay mo nga agbaliw no nagkamali ka, haan nga tang nagbilag nga trabaho ti Espiritu Santo. Nalawang kakabsat, allow the Holy Spirit in cooperate. Of course, haan laeng mat nga agtrab-trabaho ti Espiritu Santo king kagadi ka mo makikooperate. Di mo mat ikarkarigatan, di mo mat tulungan, awan lata ti pagbaliwan. Iso nga kunada ka, nagbalbaliwan. Anya ti nagbalbaliw? Haan nga umin-inuman. Anggad nga umin-inuman, tadda sakit na nan. Haan nga gisup-supotan, apaya, ay blood nga ruden. Haan nga di ti pa nagbalbaliw. Ti panagbalbaliw, di jay naliday nga biyag mo, gapo ta i-regenerate na pabaruon na ka, agbalin ang naragsak. Di jay man naging bubukod a biyag mo, ti agbalbaliw, agbalin nga mangiburay. Day di nagulo nga biyag mo, nga mo mauawatan, tila makarkarit mo, maaddaan iti kapya. Day di tao nga awan manaknakem na, nagbalbaliw ko na tayo, agbalin ananakem.
Daya asawa nga nagulo, gapot agap apadandag kinaawatan, nagbalbaliw da, gapot Espiritu Santo, nagkinaawatan da. Nagbalinda pa nga loyal, kin faithful ditong galmay. Daya ti pa nagbalbaliw. Nanguro na di ragsak mo, mapan iti ragsak mo, ala kakabsat, nagmayat nga ri-naan. You drive, mapangka, believe in the power of the Holy Spirit. Nanamom tag-drive. No, agmotor ka, nanamom di angin na. Ngam no tinanamom ka jipig sa di motor mo, itarayam mo ta Espiritu Santo, paspas mo, ay kapumpunan kanto. Imbes nga nanamon yung agawid nga agasawa ti agdrive nga agawid ka agmikin-kin no silap kay pala ang oray misa. Ayan na nga rod ti kalma, ayan na nga rod ti kapya, nanamom nga rod ti Espiritu na. Na itila ba simple nga banag di ba nagbiyak tayo kung mabalin tayo nga agbalin nga naragsak. Nabigbigan tayo nga dati Espiritu Santo kada tayo tana imaldit nga rod kada tayo naragsak adda kapya ammo tayo ti agayat. Hindi ko mamaagawid kayo ka mariri-nada ko maka wow napunpun no ti Espiritu Santo king kuana. Aming kumama nga pagsubyam nga pagtrabahoan no bigat ka ni nagbilag ti Espiritu Santo king kuana. Ala, enjoy kakabsat, ti panangnanam tayo ti Espiritu Santo, palubusan tayo nga agtrabaho, rinaan tayo, kentulungan tayo. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamati ak, iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarsuay ti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Jesu-Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao di ti napaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin ngadda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog nga naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet ana ilansa iti krus, gapo kada tayo, idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan asurat, imulis sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama, umay si dadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarayan na dinto agpatingga, mamati ak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao di ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati ak met ti iglesia maymaysa, santa, katolika ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Babaan ti bunyag, inawat tayo ti Espiritu Santo, ket nakiranod tayo iti nasantuan a kinaari, kinapropeta, ken kinapadi ni Kristo. Dawaten tayo iti ama tayo ana ilangitan, takanayon nga ipaayna kada tayo ti grasya na, ket agbalin tayo anapudno kadagitoy nga annungen tayo, kuna tayo iti tunggal panggep, apo pagbalinan na kam anapudno, babaan ti Espiritu Santo. Agpaay ti iglesia, asanto papa tayo. Dagiti obispo ken papadi, tapno kanayon da kuma na pudno kadagiti pagrebengandang ngaynawat da kas mga idaulo ti biag. Bagi ni Kristo dito'y dagang. Kumararag tayo ti Apo. Agpaay kadagiti mga iturturong ti gobyerno tayo. Tapno si pupudno da kanayon da kemda. Kas agserbi ti umili, sanket at ibukod da pagsayatan. Kumararag tayo ti Apo. Agpaay kadagiti marigrigat kanagsagsaga gapoy ti sakit ti kinapanglaw.
Dagiti tattao nga wanan pigsa, amang iruper ti kalinteganda. Tapnoit den kumati apo tinananay at pigsa ken kired amang balbaloy ti kasasaad da. Kumararag tayo ti apo. Agpaay kada tayo amin at mabunoy ti daytoy aparambak. Ken kastamet dagiti kakabsat asaan na nakaumay. Nupay gagardamet ti makipagdaydayaw iti apo. Sapay kumata kanayon nga ipaay ti Diyos ti pannilaw ti Espiritu Santo kada tayo. Kumararag tayo ti apo. Agpaay kadagiti kakabsat tayo apimusayin. Tapno maragpat da kuman ti kapya kinagnanayon na panaginana iti sidong tayat ken panangaasi ti apo. Kumararag tayo ti apo. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo di mawat itulong tayo may karkararag kadakwada. Amami ana ilangitan adupay dagiti income idatagken kaadawaten mi ngem ammumi nga ammum ida sakbay ayabkas tinapakumbaba atimat mi patgam nga rod ida apo itinagan ni Kristo nga anak mo ken apo mi. Kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagitoy adaton tayo makaay-ayo kumay ti Dios Ama aman nakabalin amin.
Ti Apo atin na kumadag iti adatong kadagitainan. Ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na. Ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Dawaten mi Apo, takas inkari ti anak mo, ti Espiritu Santo iparangarang na kumakada kami dagiti palimed dagiti a sakripisyo. Ket ibuksilan na kada kami ti amin na pudno nga insurom, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kumakada kayo. Basta kumaga. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dapat sa ito. Agyaman tayo, iti Apo at Diyos tayo. May karikit Pudno unay amay ikarigat rumbeng annong migat pa kay salakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin katagnanayon a Diyos. Ta itangaal daw imbaon mo ti Espiritu Santo kadagiti innala mapan nakaanak mo. Babaan ti pannakiranod da iti nadyosan abiyag ti bugbugtong nga anak mo. Taka iti kasta intong palmo ti misteryo ti ipapatay ken panagungar ni Kristo. Itangarod nga aldaw rambakan mi tinaindaklan nga pannakairogi tay mabangon nga iglesyam. Tati Espiritu Santo tinangipakaammo kadagiti amin a nasyones tinapaypayso a Dios. Ket dagiti tattao a nagigidyat ti pagsasauda pinagkaykaysa ida iti panangipaduyak-yak dati may sa pamati. Anan sa ta agrag uti sa ngalubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar. Ket dagiti amin a koro dagiti angheles ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunada. Santo Dios, nangingami Ilang kinalapo dahil ipagkayayaman. Sana, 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 sana'y kangatwa. Hosanna, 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 Hosanna iti kamatwa. Madaydayaw iuman, itinagam Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kamatwa. Hosanna, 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 Hosanna iti kamatwa. Pudno ay Apo, habiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi ngarod ti paay mo ta Espiritom, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem kat paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Iso idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo, kat mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik, isa mayawat to, ama ipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday, di pa nang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon at ulag. Iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy, apangilaglagip iyo kanya.
Ti misteryo ti pammati. Atinapay mangan kami, ket itiday to, yakali sumino kami, iparangaran mi. Yay mo. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, tay mpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi pimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikari kam amin iti agnanayon a biag, ket makiranod kam to ken inggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto, isuda a nakapudno a nagserbi ken kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanog ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mekan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon, nga awan ti inggana. Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Alleluia. Hintay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Sa ilahi, madaydayaw, tinatagan mo, munting maipagariyan, magpalwa, tinakit mo, ito'y ganda sa ilahi. Itik ka, iharagito'y, di kademi, di patinayang na agapatani, nagitibas basuri, kasmet naman, iti pagmamawagi, nadagitingin, nagabaso, Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi,
Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasat anam namaen mi. Kan iti yaay na Heso Kristo anang isalakan kada kami. Nakupam ti koray, ti panakabaring kindayaw, kaganayang din sa O Apo may Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga wanti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayo amin kapya. Modelo Diyos sa ika, nagitiwas pasutin sa bunga, mga asika, Modelo Diyos sa ika, nagitiwas pasutin sa bunga, mga asika, At to'y niya po Jesus, ti kordero ti Diyos sa mangitkat kada iti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanyak. Iti may salay nga sa mapaimbag ko.
grasya na asagot, pagraramanan, na isutibiyan, amin na kapwa, rigat kinaway, is pagkamangan, biyaya mo ako, lagi kinapanglaw, nakakaasik, lagi timawa, asking tao ako, malinin na ka, ingin mo tingin, di may paigaw, iyaya ti Diyos, hintay rambahan, grasya na asago, magraramanan, na isutibiyan, amin na kapwa, rigat kinamay, Diyos pagkamangan, may kauwa ko, ket nagrigat ka, paay ti amin nakaswa, at nakaarike, amin nakita, hindi mo tiinin, di maya-maya, iyaya ti Diyos, hintay rambakan, grasya na asago, pagraramanan, na isutibiyan, amin na kapwa, rigat kinamay, Diyos pagkamangan, siksikan ako, ibilig, pagkakaawa, inakapsot mi, pagkakapangawan, pagkurangan mi, mo ako, di panagbiag mi, iyaya ti Diyos, hintay rambakan, grasya na asago, magraramanan, na isutibiyan, amin na kapwa, rigat kinamay, Diyos pagkamangan. Kumararag tayo. O Diyos, ented mo, dagiti nailangitan, aparabor mo iti iglesyam. Taginayunem kad kadakam ti Espiritu Santo nga ented mo, tapno kan kanayon a maingel kami. Ket daytoy na Diyosan at tinapay nga inawat mi, degdegan na kumati gloriamin to sa dilangit. Gapuken Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaega pamindisyon. Ti Dios apoon ti amin alawag isu anang silaw ita nga aldaw kadagiti isip ti dagiti disipulos. Babaen ti panangibaon na ti Espiritu Santo. Paragsaken na kay kuma kadagiti pammagasat na ket pabaknangin na kay kuma di agresat kadagiti parabor ti Espiritu Santo. Sapay kuma, tati apoy ang nagparang ka dagiti disipulos, dalusan na asibibilag dagita puso yo iti amin na kinadakes, ket lawagan na kayo, babaen tiranyag na.
Ti Diyos ang magkaysa kadagiti tattao ana duma-duma ti pagsasauna. Iti sidong ti maymay sa apammati. Pagtalinaedan na kay kuma iti sidong day tamat laeng apammati. Ket kasnam namaen nyo, iturong na kay kuma iti panangipakita nakakita yunto iti Diyos. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Agyam, Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ti Apo. agyaman tayo ti Diyos. Agyaman tayo ti nagdagsak tayo ti amin ang pangunan. Yan nakikingit na darakita samay kumakain tayo. Maklay kinsa ti silong